Hi children, welcome to Sounds with Prithvik. Last video la நம்ம first groups of phonics sound யூஸ் பண்ணி எப்படி 3 letter word எல்லாம் blend பண்ணலாம் அப்படிங்கறத பார்த்தாச்சு. இந்த வீடியோல அதே first groups of phonics sound யூஸ் பண்ணி எப்படி 4 letter words எல்லாம் blend பண்ணலாம் அப்படிங்கறத பார்க்கலாம் வாங்க. First word snap. Sin a snap snap. Next word sane. Sa e say sane. Next word spit. Sp e spit spit. Next word spin. Sp e spin. Next word snip. Snip snip. Next word anti. Ant e anti. Next word tain. Ta e tain. நெக்ஸ்ட் உங்களுக்கு 5 லெட்டர் வேர்டெல்லாம் எப்படி blend பண்ணலாம் அப்படிங்கிறதுக்கு ஒரு 2 எக்ஸாம்பிள் மட்டும் சொல்கிறேன். நீங்களும் அதே மாதிரி ஃபாலோ பண்ணிக்கோங்க. ஃபர்ஸ்ட் வேர்ட் பெயிண்ட். ப இ பெய் இன் பெயிண்ட் பெயிண்ட். நெக்ஸ்ட் வேர்ட் ஸ்பெயின். இ ஸ்பை இன் ஸ்பெயின். Hi everyone! Don't forget to like and subscribe! It's free and helps me make more fun videos!